Navikla sam da me bude tatine papuče. Ovako. Ni 10 minuta ne možemo da dremnemo. Moja baka Aneta je volela pijacu. Sjetio sam se toga. Zanima me da li vi miševi imate pijačni dan? Probudio si nas da bi nas to pitao. Gospode Bože. Znaš kako, Najdane? Kad si gladan, svaki dan je pijačni. Dobro. A zanima me i ovo. Imaju li miševi svoje detinjstvo? I miševi imaju svoje detinjstvo. Ali imaju i po nekoliko mišografija. Mišografija? To je kao biografija s krznom. Hajde, pričaj nam, kakav je tvoj život bio pre muzeja? Nekada nas je bilo 9. Živjeli smo ispod prodavnice mešovite robe. Držali smo se zajedno, jedni uz druge. Tumarali smo, cijukali uzduž i popreko na gredama od plemenitog hrasta. I naravno grickali ste taj hrast. I naravno, grickali smo. Taj hrast je onda zaista plemenit. Čim je dozvoljavao da ga grickate? Ali jedne noći, 3 sata pre zore, desio se jedan veliki zemljotres. Nas 9 se rastrčalo na 9 strana sveta. Prašina, mrak i beg. Posle tog nemilog događaja se više nismo sreli. A ja sam se skućio ovde, muzejski. I više se niste sreli. I više se nismo sreli. A pred čime miševi osjećaju ushićenje? A ti si, dragi Najdane, izgleda ustao na kviz nogu. Nisam ustao. Nisam se pomerio. Nisam ni spavao. Razmišljao sam. Nabavili smo selotejp, nabavili smo makaze, fali nam kutija, fali nam markica, fali nam poštar, fali nam olovka. To ćemo lako da rešimo. Zamisli, Najdane, da umjesto tih grana na sebi imaš olovke. Mnogo olovaka. To bi bilo divno. Radiš kolut napred, kolut nazad po papiru i eto pisma, eto crteža. A jel znate da jedna obična grafitna olovka može da napiše preko 45.000 reči? Jel to mnogo? I može da iscrta liniju 56 km dugačku. A jel to mnogo? Mnogo. A ranije se pisalo perom, guščim perom. Opet neke ptice. To je pribor za pisanje Eugena Dumče. Ko je on? On je bio gradonačelnik Sent Andreje. I ovaj pribor je dobio na poklon za 25 godina službe. Bečko srebro, molim lepo. Čega sve tu ima? Mastionica, tek za papir, upijač za višak mastila, potiskivač za hartiju, nož za pisma, pečat u obliku amora. Pa to kao neka pesma. Baš kao pesma.